Mise gli loo. Egli tso ŋuu dze nyi dzi, wòdze dzata dzi, wòdze ako dzi, wòdze ame dzi eye wòdze avu dzi. Míli ŋuu. Eva va eme gbe ɖeka be ame tso agble gbɔna va aƒeme eye wòkpɔ dzata aɖe nɔ game eye dzata la ɖe kuku nɛ be wòakpe ɖe ye ŋuti ne wòaɖe mɔka na ye eye ame gbe. Dzata ganɔ kuku ɖe ɖe edzi nɛ be yeɖe kuku nɛ nekpe ɖe ye ŋuti neɖe mɔka na ye eye ame bia dzata be nenye be yeɖe mɔka nɛ ɖe, aleke mɔɖola akpɔ ye alo nu ka mɔɖola abu tso ye ŋuti? Eye dzata gblɔ na ame be enyae be yemeɖua agblemenuku o, eye yemeɖua atadi o, yemeɖua agbeli o, yemeɖua te o eya ta afɔkue yedze. Dzɔgbevɔ̃e wònye va dzɔ ɖe ye dzi. Yeva nɔ yiyim eye menya be wotra azã ɖe teƒea o. Kaka yeanya emɔ ɖe ye eye yenɔ avu wɔm be yeado le eme gake yemete ŋui o eya ta yeɖe kuku nɛ nekpe ɖe ye ŋu eye ame xɔ ɖe edzi eye wòɖe ega ne dzata. Emɔ ame ɖe ne dzata vɔ eye dzata do asi ɖa be yeanɛ asi. Asi wona vɔ. Ame naɖiɖi asi ko eƒe asi dze tsi. Dzata ku ɖe eƒe asi nu goŋgoŋgoŋ eye wòbia dzata se be, amegã nu ka wɔmee nèle? Eye dzata ɖo eŋu nɛ be, ɖe melé wò vɔe nye esia. Menyae be wòe ɖo mɔ sia ɖe afi sia gake ele wɔwɔm abe menye wòe ene eya ta melé wò. Matsɔ wò awɔ nye nuɖuɖu elabe ŋkeke etɔ̃ sɔŋue nye esi menɔ emɔ me le afi sia. Eye ame ɖe kuku na dzata be neɖe asi le ye ŋu gake dzata gbe be wo amewo wovɔ̃ɖi. Eyae ɖo mɔa gake ele gbegbem eya ta yeaɖui godoo. Ame bu tame ŋuu menya nu ka wòawɔ o eye ame do susu aɖe ɖa be ke yewo neyi ɖe mɔ dzi eye yewoadzi ame aɖe ne wòatso nya me na yewo. Dzata lɔ̃ ɖe aɖaŋu sia dzi eye wodze mɔ. Esi wole mɔa dzi yina sẽe ɖe la, wodo go ako eye dzata do gbe na ako eye wòbiae be, amegã ako, meɖe kuku àte ŋu awɔ kpekpeɖeŋu aɖe nama? Eye ako biae be abe kpekpeɖeŋu ka ene? Eye dzata biae se be, ɖe ame nyoa? Amegbetɔ nu nyuie wònyea? Eye ako ɖo enu na dzata be, ame menyo kura o, amegbetɔ vɔ̃ɖi ale gbegbe. Nye kple tɔnyewoe nɔ avekɔe aɖe me nɔ fefe fem gake ame va lém kplɔ yi ɖe aƒeme va wɔ gadza kɔm de eme yi wɔe be mebu na tɔnyewo. Esi mesi dzo va yina hã la, nyemenya afi ka makpɔ tɔnyewo le o eya ta ame vɔ̃ɖi ale gbegbe. Togbɔ be enanam nuɖuɖu gbe ɖeka zi etɔ̃ hã la, ame menyo o. Eye wòdzo le wo gbɔ. Wogale mɔa dzi yim sẽe kasia woakpɔa enyie yi tso agble va yina eye wozɔ ɖe nyi dzi. Dzata do gbe na nyi eye wòbiae se be ɖe wòate ŋu awɔ kpekpeɖeŋu aɖe na ye hã eye nyi be ɛ̃. Eye dzata bia nyi be ɖe ame nyoa alo ɖe ame nye nu nyuia? Eye nyi xɔ edzi na dzata gblɔ be. Ame menyo kura o. Ame vɔ̃ɖi eteƒe mebɔbɔ o. Ame ƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ƒomevi aɖeke mele anyigba ya dzi o. Ame ate ŋu alé nɔvinyewo awu. Eyi ke me nu ƒom na wò le afia la, ame ate ŋu awum eye nàkpɔm le ame ƒe ze me etsɔ. Ame te ŋu léna nɔvinyewo drana eye wòkɔa ga dea kotoku me. Eya ta ame vɔ̃ɖi, ame menyo o. Eye dzata bia ame se be nya kae gale asiwò eye ame ɖo nu gblɔ be ame etɔ̃e atso nya me na mí eya ta míyi míaɖado go ame etɔ̃lia eye wogale mɔa dzi le yiyim. Wova do go avu eye dzata do gbe na avu be amegã avu, ɖe nàte ŋu awɔ kpekpeɖeŋu aɖe nama? Eye avu biae be abe kpekpeɖeŋu kae ene eye dzata ɖo nu be enya ɖe ko medzi be nàse na mí kpɔ. Eye avu be nya kae? Dzata ɖo nu na avu be ɖe ame nye nu nyuia alo ɖe ame nyoa? Eye avu bia dzata se be nu kae dzɔ ɖe mia dome? Ele be mase nu si he ʋiʋlia vɛ hafi matso nya me na mi. Eye dzata xɔ edzi gblɔ be ame negblɔ nya alo ame neɖe nya dzi na avua. Eye avu be o wò ya gblɔe nam faa. Eye dzata yi edzi gblɔ be ŋkeke etɔ̃ sɔŋue nye esi me meva yina nuɖuɖu dziƒe ke meto avekɔe aɖe nu va yina. Nyemenya be wotre azã ɖe teƒe ma o. Kasia manya emɔ ka ɖem eye menɔ afi ma ŋkeke etɔ̃ sɔŋ. Edɔ hã wum eye ŋdi sia la, ame tso agble va yina eye meɖe kuku nɛ be nekpe ɖe ŋunye. Ekpe ɖe ŋunye eye wòɖe mɔkawo nam gake melée be maɖu elabe menyae be eyae ɖo mɔ la eye ame xɔ edzi gblɔ be menye yee ɖo mɔa o. Eye avu bia ame se be ame, ewòe ɖo mɔa? Ame ɖo nu be ao, menye nyee ɖo mɔ la o. Wògabia se be nyateƒee wònye be eɖe mɔka na dzata? Ame ɖo nu be ɛ̃. Wòbiae be teƒe kae enua dzɔ le eye wofia teƒea. Avu gblɔ be mikplɔ yi maɖakpɔ teƒea bena mate ŋu akpɔ nu si dzɔ eye matso afia na mi nyuie. Eye wokplɔ avu kɔ yi ɖe teƒe si emɔa le. Esi woɖo teƒea la, dzata be afi siae nua dzɔ lee nye esi eye avu bia dzata be aleke mɔa kɔ ɖe woe eye dzata zɔ yi ɖae kɔ mɔka kɔ ku kɔ eye avu kpɔe ʋuu ye wòbe ne ale siae emɔa ɖe wò la, ekema wò ŋutɔ àte ŋu aɖe ɖokuiwò. Eye dzata gblɔ be esi mege ɖe mɔa me la, menɔ ʋiʋlim eya wɔe be mɔka mia ve nam. Eye avu bia dzata be egblɔ nɛ be ale si wòle hafi ame va ɖi la newɔ nenema ne yeakpɔ. Eye dzata de asi ʋiʋli me, ʋiʋlim, wòʋiʋlim eye ka mia ve nɛ wòde asi xɔxlɔ̃ me. Mixɔ nam loo, mixɔ nam loo, mixɔ nam loo. Eye avu gblɔ be enyo eye wòɖo to. Wòbiae se be ale siae eka lé ve na wò hafi ame ɖe wòa? Wòbe ɛ̃. Wòbia ame hã, ame hã be ɛ̃. Eye wògblɔ na dzata be ame la, nu nyuie wònye. Ame nyo ŋutɔ eya ta ame wɔ nyui na wò vɔ edzi be yeatsɔ vɔ̃ aɖo eteƒe nɛ. Ame mewɔa nu nyui na ame wotsɔa asi megbe daa akpe nɛ o eya ta mídzo le gbɔwò nɔ afi ma. Eyae wɔe be egbea ne ekpɔ avu la, etrɔ zu aƒemelã elabe ale si. avu ɖe ame ƒe agbe tso dzata si me la, ewɔe be avu ƒe nu do dzidzɔ na ame ale gbegbe eye wòkplɔe yi aƒeme. Tso gbe ma gbe dzi de asi na egbea la, eyae wɔe be avu zu aƒemetsila loo. Eyi ke megbɔna va eŋenyawo ƒe takpekpea ye medo go aƒetɔ aɖe ebe ye ŋkɔe nye Avudzra. Avudzra be yelu ge ne kpɔ̃ ye wòbiam be ofo Kɔdzo, mese be egbea eyina egli aɖe to ge le ŋenyaviwo ƒe agbasa ye mebe nenemae ye wòkɔ eya nam be mava kɔ ne mi loo. Adzɔ ɖu mi o.